Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ der subscribe. Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam kä Nuer Online TV kiɛ kɛ lɛr ban liŋɛ dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ tuany subscription. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kä Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Cu jɛ pär wä ji̱n ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany bä. Gua̱a̱th ɛmɛ lɛr banɛ liŋ ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ wut mi tekɛ run 34 mi cɔal i̱ Kuɔl Ya, jɛn ca jɛ näk ɛ thurbil mi naŋ bɛl tin cɛw ciɛw kä Mangaten, wä kä Rubkona County kä Unity State kɛ cäŋ lɔ̱ŋ mi pay tuɔɔk. Ɛ jɛ ruac ɛ ca lar ɛ kuäär wec. Dɔ̱ma i̱ Dak Kai kuäär polisni ti lät kɛ kui̱ jal rɛy duɔ̱ɔ̱p in di̱i̱t kä Unity State cuɛ ruac kɛ Radio Tamazuj kɛ cäŋ lɔ̱ŋ mi pay tuɔɔk ɛn ɣöö ram mi ci li̱w ɛ luäk thurbil kä cua jɛ yuɔr piny. Ɛ thurbil mi ɣɔn ɛ i̱ bɛ wä piny kɛ ɣöö bɛ jiɛn tin ca lath rɛy duɔ̱ɔ̱p woc, ɛ ram mi ca kueŋ yieenä. Ji̱ kuël, ala gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ram ɛmɛni, ɛ ram mi ci ala kɛ ɣöö ce̱tkɛ thuak thurbil, ɛn gua̱a̱th ɛmɛni cɛ ben piny kɛ thurbil, cu riɛk ɛmɔ cu jek. Jɛn wä wocɛ jɛn ti ca lath rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛnɔ cu riɛk ɛmɔ cu tuɔɔk. Kɛn ɛmɛ tuɔɔk ɛmɛ ci ŋuɛ̈ni tin te kɛ buɔ̱m dup kam Mangaten kɛnɛ Rubkona gɛk kɛ jɛn, ala duɔ̱ɔ̱p ca jɛ gɛk kɛ jɛn ti di̱t te kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱. Kä ram min ci li̱w cuɛ wä piny kɛ ɣöö bɛ jiɛn woc kä cuɛ ce̱tkɛ mi cɛ jiääk nɛn kä cuɛ riŋ piny thurbiɛli tëë ci jɛ yuɔr piny cuɛ lar. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ji̱ thuɔ̱k bɛ raar ɛ duaar, kä cukɛ wut ɛ jäl kɛ thurbil moc riɛk i̱ bɛ cuɔ̱ŋ kä bɛ raar ɛ thurbil. Kɛ ɣöö jiök kɛn woc rɔ bɛ raar ɛ thurbil kä mëë ku thurbil jakä jiɛn, kɛ kɔr kä mëë ca jɛ moc riɛk kɛ ji̱ jiääkni, kä cu thurbil ɛmɔ ram in luäk jɛ moc kɛ buɔ̱t. La wut dan in ca näk ɛ thurbil jɛn cɛ rɔɔdɛ tɔ̱ thaar thurbil. Cua wut dan in gɛr cua yɛ buk. Ni tin kɔn tin jiök ɛn ɣöö jiɛn in gua̱a̱th ɛmɔ. Cu thurbil cu gɛr kɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ram dan la thuɔ̱kdɛ cu riɛc nɔ. Cu Dak cuɛ nyɔk lat inɛnɛ kä min ci tuɔɔk cuɛ tuɔɔk kɛ thaap 8:33 PM. Cu lar ɛn ɣöö ci nɛy tin la gɛɛr thurbiɛli wut ëë jäl kɛ thurbil ɛmɔ kɛp. Kä cua thurbil ɛmɔ cua jɛ naŋ kä muktab polisni kä Bentiu kɛ ɣöö ba jɛ wä guic. Gua̱a̱th ɛmɛ la wut ɛmɛ, jɛn kɛ ɣöö cikɛ nɛy tin kɔn ɛn ca duɔ̱ɔ̱p ca jɛ jek, ca jɛ gɛk ci kɛn kɛ jek ci ram dan jäl kɛɛl la thua̱kdɛ. Cu jiɛn ɛ lo̱ wee jɛn wee kä woc dee duɔ̱ɔ̱p nan ca gɛk. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu nɛy ti kɔn tin gɛk piny cu ben, kä cu kɛn gɔr bi kɛn wut ɛmɔ bi kɛn näk cu wut ɛmɔ cu rɔɔdɛ cu tɔ̱ thaar thurbil di̱t in dan ɛn te bɛl rɛydɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛ ram dan la gɛr cu kɛn cu bäk, lo go̱r kɛn wä näk kɛn. Mi kɛn dee go̱r näk kɛn ɛmɔ, jiök jɛ jiɛn cu thurbil cu lɛl lo ŋɔɔc jɛ kɛn ɛ ŋa̱c bä ni wä te ram mi te piny thurbil gua̱a̱th mi kɛ kɛn ɛ ram dan jilɛ kɛɛl kɛn ɛ jɛ nɛn. Cu ram mɔ cu rɛc, jɛn ta̱a̱ dan ɛn li̱w kɛ jɛ, go̱r nɔ ji̱n bi nyuan nath in kɔ̱kiɛn. Tha̱a̱ŋ guäthni historian tha̱a̱ŋ kɛn bɛc kɛ. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.